My people, how una dey? I hope say una dey fine. Yes, so I don come again with another story. This one na still about our humble in-law, Yul Edochie. Few days ago, or let me say last week, Yul Edochie im fall in for Lagos, go see May and the children. Una know say for some time now, dem unfollow their self for Instagram, but that one no mean say dem be enemies, because to me sef, e even better say dem unfollow their self because of the nonsense wey e be say Yul Edochie and Judy Austin dey do sometimes. This time around, Yul Edochie don dey realize im mistake, and e be like say the kayamata wey Judy Austin dey use for am don dey expire, and e go ever expire finish in the mighty name of Jesus. Well, my people, according to how this matter dey be now, be say Yul Edochie, e need May more than any other thing. E need May pass Judy Austin. Well, my people, before I continue, make I greet the house. I hope say una dey fine o. If you dey join me for the first time, abeg, help your sister subscribe to my YouTube channel and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. My people, Yul Edochie im fall in for Lagos o, enter im house, but e come be say when e arrive, May Edochie no dey around. Una know say May Edochie na a very busy person. Although some people dey talk say im go for Anambra, which is Yul Edochie be go see May family, but according to a reliable source, e say no, Yul no go Anambra. Yul just go direct to Lagos to see if e fit put things together. So na im make am when e reach Lagos that day, when e come do that video, when e dey talk about the area, say when the new come there, nobody dey the street. Na im and the family, na im start the street around 2017 and 2018. So my people, when Yul really reach house, May no dey around, because May get a lot of things wey she dey do now. I know say she get so many endorsements. They say the endorsement don too many. Now sef, she now dey tell them say make dem no vex. She no go fit dey carry everything at a time now. So my people, when Yul reach house, they say e really show the children love, and the way wey e come take dey do now, e need May badly. But the problem be say May say e no dey accept polygamy. So everybody know say right from day one, May talk this thing say e no dey accept polygamy. Why? Because e family, they no sabi the game. So the thing now be say you wan go beg somebody wey e no need wetin you hold. And you never remove that thing, you never release that thing, make that thing go. You and Judy Austin, una still dey together. So my people, May, they say she say she no go gree. The thing now be say, no be say May and Yul get problem. No. No be say May and the other one get problem. No. But her own problem, her own wish be say she still stand by it, say she no dey accept polygamy. So my people, many people now come dey say Yul Edochie made a very big mistake. He suppose to clear the area of Judy Austin first before he go return back to his own wife, go look, seek for, that's go apologize to her. But now, he and May, Judy Austin, they still dey together. So May no accept the apology. E no accept anything. The only way wey e be say she go take accept be say she no dey gree polygamy. You go remove your hand. Na so they say the matter take dey now. But this time around, as Yul dey for Lagos, they say na very humble man now. Una know say my people, na different way na e kayamata take dey work. So if you new catch them, they dey lost their senses, no be small. Na be wetin happen to Yul Edochie. No be say Yul no love May, no be say Yul no love e family. But everybody know say this thing, e no just be ordinary hand at all, at all. My amazing people, Yul Edochie, the family, they dem dey work hard seriously now to make sure say dem calm the heart of May. Dem try, make dem try to bring her mind down, and so that anything wey e be say Yul go tell May, make e for enter her ear, because this time around, May never change her mind. She still dey hold her ground, say she no dey gree polygamy, she no dey gree. So my people, wetin many people come dey talk now be say, na wetin first carry Yul Edochie go meet Judy Austin, na im make this whole matter dey worry am now. Why? Because the thing too overuse am to the extent e come forget say the person wey e marry for house, na blood e dey use, na blood dey flow for e vein. So when dem dey do this thing at the earlier stage, Yul Edochie no just remember the good and the bad time between him and the May Edochie. My people, the major problem now be say the whole Edochie's family, dem love May, no be small thing at all. But the truth be say, May say she no dey gree. And if e get some kind women wey e be say you go even still gree, maybe na the culture of where the man for dey come, but no be person like Judy Austin, because at that earlier stage, Judy Austin, she was so, you know, whether na, I don't know wetin I wan call her. For comment section, I see wetin somebody write this morning say, as you take big, as you take carry double breast for chest, as your breast take over extra, na so your sense still take mumu. Judy Austin no try at all. She no try in anything. No matter what, she supposed to remember say May Edochie na human being. Make we dey talk truth. She no try. The only way wey e be say she go just take get peace for her life, make she just quit that marriage so that peace go reign in her life. Because as she even be now, she no get peace, she no get joy. She just dey pretend. Na when Yul go dey around, na everybody dey catch this girl. And another thing be say Yul now don dey comot hand for him and the Judy Austin movie. He don dey enter another side now, because na that movie na him for take go put himself for this wahala wey e be say him dey so. And wetin he dey say him dey talk now be say he don dey promise May say he go come dey dey frequent for Lagos now. No be that one of before, 1 month Lagos, Asaba, 2 months Enugu. Dem say no, he don be dey agree now say he go come dey dey frequent for house, because people don dey tell am now say your children don dey grow now, the time wey you go take focus on them to know wetin dem dey do for life, and at this time na you go fit take build their life wey e be say mistake no go dey. So now he don dey try now to make sure say he go come dey stay for Lagos, but things never still settle. Why? Because he and Judy Austin, they never end their relationship. Well, my people, everybody now don dey beg May Edochie make e find place in her heart to forgive Yul Edochie. Well, my people, we still dey follow up with this matter o. Any update, I go still carry am come give una for here. To all our fans on our Facebook page, abeg, if you never hit on the like and follow button, abeg make you do am now. As you do that, may God Almighty bless you all in Jesus' name. Amen. Well, my amazing people, na so we see am o. Help me like, share and comment. As you do that, may God bless you all in Jesus' name. Hope to see you guys in my next video. Bye.